¿Eso llaman línea? ¿Y a esto fusiles? Soltó un capitán francés mientras el sol golpeaba los cascos y las bayonetas relucían como colmillos. Se rieron al ver sombreros de palma asomando detrás de un muro de adobe, al escuchar el traqueteo torpe de un carro con maíz y a un anciano arrastrando una escopeta herrumbrosa. Son campesinos con machetes, y nosotros traemos acero. El aire olía a cuero engrasado y a colonia importada. Las botas europeas pisaban el polvo como si pisaran una alfombra. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a apagarse antes del anochecer. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Cambiamos de plano. Detrás del muro, manos morenas apretando la madera astillada, nudillos blancos sujetando una bandera deshilachada, respiraciones cortas y silenciosas. Un rebozo cubre un fusil largo. La calle es estrecha, huele a pólvora vieja, a humedad, a maíz cocido. Francia confió en bayonetas. México las ató con polvo, miedo y silencio. Cerca de la iglesia, un muchacho se echa agua en la cara. Le tiembla el labio, pero no retrocede. Ajusta la correa de su morral y le da un sorbo a un café amargo que sabe a tierra. En el campanario, un viejo minero enciende una mecha y la apaga para contar el viento. No hay discursos, no hay tambores, solo el murmullo seco de la gente que sabe cuándo apretar el gatillo. En la plaza, un oficial francés revisa guantes blancos y señala con un bastón el flanco a tomar como si fuera un mapa de salón. Al primer toque, bayoneta calada y al paso redoblado. Su acento corta el aire. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Dicen que venían a civilizar. Encontraron un pueblo que ya aprendió a pelear con la tierra. El primer golpe llegó sin música. Una puerta de madera chamuscada se abrió apenas lo suficiente y vomitó fuego negro. El olor espeso de la pólvora se pegó a la garganta, y un gendarme europeo se llevó la mano al cuello como quien quiere arrancarse un collar de hierro. Cayeron 2, 3, y el resto intentó correr hacia el muro que consideraron decorativo. Del lado mexicano, un campesino calzó el hombro contra la culata y apretó la mejilla en la madera, con la paciencia de quien siembra. La calle, convertida en embudo, empujó a la columna hacia un charco de lodo donde los charreteras se mancharon de tierra. Bayonetas rascando contra adobe. Avancen, avancen. Ya no era risa, era grito afónico, resbaloso. Llevaban meses presumiendo victorias en tierras lejanas, con uniformes planchados y cañones que hablaban por ellos. Llegaron convencidos de que en México bastaba con desfilar. Dijeron que pondrían emperador y orden. No entendían este suelo, que traga pasos y devuelve ecos que desconciertan. En esa calle, los sombreros de palma eran cascos de paciencia. Detrás de una pared, una mujer empujó munición envuelta en tela a manos callosas. En un patio, un niño sostenía una cantimplora con dedos entumidos, esperando la señal para correr café a la trinchera. Nadie cantaba. Nadie temblaba de rodillas. El miedo era un hilo tenso que amarró los dientes y los ojos. Cuando por fin sonó la orden de «a la bayoneta», el acero brilló a destiempo. La nube de polvo se metió en las bocas y los ojos europeos. El primer choque fue contra un murete que parecía nada. Piedra suelta, cactus reseco, madera clavada sin gracia. Ahí se quedaron clavadas las puntas como espinas, en una bestia que muerde. Desde el otro lado, machetes golpearon metal con una furia seca, sin gritos largos, solo el golpe rítmico del que corta caña. El humo quemaba los ojos y las manos sudaban, pero nadie soltó la bandera que colgaba del balcón. Las bayonetas buscaron carne, encontraron polvo, silencio y una trampa hecha con patios y corredores. En la esquina de la tienda de abarrotes,
2 cadetes apenas con bigote sostenían un fusil largo con un tubo feo atornillado al cañón. Un francés lo miró de reojo, sonrió. Juguetes. El tubo tosió una chispa y la calle escupió metralla de clavos y tuercas que aulló contra la columna. El cuero olió a quemado, la carne a cobre. Se oyeron los pasos aflojar. El tambor perdió el compás. Un tamborilero, con la cara tiznada, bajó las baquetas y buscó aire. La orden de mantener formación chocó con paredes que no daban permiso. Los disparos no eran lluvia, eran gotas elegidas, y cada gota abría un hueco. Lo que juraron paseo se volvió pasillo estrecho con dientes. A medianoche, los franceses intentaron otra cosa: arrastrarse por el arroyo seco, bayoneta delante, dientes apretados. El cielo era una manta sin estrellas, y las luciérnagas del campamento brillaban lejos. Silencio, masculló un sargento con bigote encerado. El agua no corría, pero el olor a humedad anunciaba pasos ajenos. En la ribera, manos mexicanas hundieron estacas bajo el lodo y tendieron un cordel bajo, invisible. Cuando la punta del acero lo tocó, un cascabeleo de latas viejas avisó sin trompeta. Se levantaron sombras con ponchos oscuros. No hubo parrafadas. Un machete entró por el hueco entre charreteras y cuello. Un fusil golpeó culata contra casco. El silencio no era vacío. Era el arma que les faltaba entender. El amanecer trajo el humo pegajoso, estancado sobre el barrio. Un caballo francés, nervioso, apretó los dientes contra el freno hasta sangrar. Las órdenes llegaron roncas, con palabras que ya no mandaban. Artillería a la calle principal. El cañón avanzó rechinando, la boca abierta como bostezo de hierro. Desde una azotea de tejas, un minero con manos de carbón apuntó a la mecha expuesta y disparó. La chispa murió en el aire. El cañón se quedó ciego. Un segundo disparo quebró la muñeca del artillero. El olor a azufre se mezcló con el de pan recalentado. Los franceses descubrieron que aquí el techo también dispara, que las cocinas traen fuego, que las callejuelas doblan a los valientes y los dejan sin aliento. Los diarios europeos escribían de disciplina, de ataques cerrados, de unidades impecables. En estas calles, el reglamento se volvió peso. Las mochilas crujieron llenas de cosas útiles muy lejos y inútiles aquí. El barro se pegó a las botas como plomo. Las bayonetas, pulidas con esmero, no encontraron pecho inmóvil. Los mexicanos no se mostraron donde los querían. Aparecían por una rendija de adobe, por el agujero de bala en una puerta, por arriba del tejado con teja rota. Un caballo sin jinete chocó contra una pila de leña y esparció astillas que olían a resina. El miedo hizo su trabajo, apretó gargantas francesas y les recordó que la belleza del uniforme no detiene el golpe que no ves venir. En otra jornada se escuchó el repique sordo de una campana tapada con costales. No anunciaba misa, marcaba los cambios de viento. Un coronel extranjero levantó su sable y lo hizo brillar como si el brillo cortara la oscuridad. Una acometida más, y tomarán esa colina. La colina olía a nopal herido y a tierra húmeda. Detrás de las piedras, jornaleros con botas de hule prestadas se acomodaron sin prisa. Sus manos, acostumbradas a la pala, sostenían fusiles viejos con la misma firmeza. Cuando el enemigo subió a paso apretado, los recibieron con fuego escalonado, palmo a palmo, con el ritmo de quien sabe contar surcos. Francia trajo bayonetas. México respondió con polvo que ciega, con miedo que cambia de dueño, con silencio que hunde los pasos. Hubo un día en que intentaron rodear el pueblo por el campo abierto. El sol castigaba sin sombra, y los uniformes azul oscuro chupaban cada gota. Se burlaron. No hay murallas, no hay ciudad. Creían que el campo era un vacío, donde su formación sería reina.
Del lado mexicano, hombres a caballo esperaron agachados detrás de mezquites. El olor era a sudor de caballo y a cuero de silla curtido con paciencia. Un pañuelo rojo amarrado en la muñeca fue la señal. Salieron como flechas, no a chocar frente a frente, sino a cortar tendones, alargar la confusión, morder los flancos. Un francés levantó la bayoneta para pinchar aire. Encontró un gorro de lana a medio metro y un machete que bajó por la espalda. El polvo levantado por los cascos ahogó órdenes. Las noches se volvieron trampa. Los europeos durmieron con las bayonetas al alcance, pero los sueños no obedecen reglamentos. Se oían pasos que no estaban, murmullos que se quedaban colgados. Uno despertaba sobresaltado por el secarse de una rama. Guardia. Y la guardia también oía su propio pulso. En esas horas, los mexicanos movían piedras, cambiaban de sitio a los muertos, acercaban el agua, recogían casquillos. Una vela en un patio marcaba el punto de reunión. Un perro ladró y se cayó con un gesto. No había cabida para alardes. La guerra se afinó a cuchillo corto, al golpe seco, al silencio que desde entonces acompaña cada paso de invasor que entra sin pedir permiso. Muchos vinieron con la idea de civilizar un país indómito, de corregir costumbres con órdenes en francés. Trajeron un emperador como si fuera un mueble fino, y encontraron a un pueblo que no retrocedió. La crónica externa hablaba de insurgencia, elementos hostiles. Aquí solo se llamaron vecinos. Un maestro de escuela, con saco remendado, repartió cartuchos como quien reparte cuadernos, nombrando por nombre a cada uno. Un sacerdote, con sotana embarrada, arrastró un herido por el corredor y le puso agua en los labios con la misma mano que bendecía. El humo del sahumerio se confundió con el de la pólvora, y ambos olían a permanencia. Cada vez que una bayoneta se asomó, encontró no solo un muro, sino un país entero apretando la culata. En una hacienda abandonada, los franceses intentaron establecer su cuartel. Limpiaron el patio, colgaron banderas, midieron la distancia para el tiro. El eco les devolvió su propia voz. En la noche, un portón con herrajes chirrió como un animal viejo. Antes del alba, un grupo de rancheros se arrastró por la acequia, cuerpo pegado a la tierra. El frío mordía las manos. Una tabla se movió. El metal raspó. El olor a moho se volvió techo. Dentro, la guardia bostezó con el fusil en las rodillas. Entraron sin grito. Ataron sombras, quitaron pernos, allanaron pólvora y cerraron la salida con un carro. Cuando llegó la alarma, ya era tarde. La bayoneta estaba en su sitio, pero la voluntad no. El miedo cambió de bando y se quedó a dormir ahí. Un día de lluvia menuda, el barro fue juez. Los mosquetes chorrearon agua por las bocas, y el resuello de los hombres se volvió vapor. Un capitán francés, empapado, ordenó cargar la colina otra vez. «No conocen el frío», murmuró con desprecio. En el barranco, los mexicanos habían tendido ramas mojadas sobre piedras sueltas. Cada paso enemigo resbaló donde debía. El sonido fue de metal contra piedra, de aliento contra miedo. Los disparos llegaron no al pecho, sino a los pies, a las rodillas, a los sables. El acero besó el lodo y se quedó ahí, pegado, inútil. El agua corría marrón, con un sabor a hierro que se pegaba al paladar. Cuando el capitán por fin llegó a mitad del ascenso, ya no tenía tropas en formación. Tenía hombres buscando suelos firmes que aquí no se regalaban. Se habló de refuerzos. Los pidieron con mapas, con telegramas, con frases urgentes. La resistencia es más fuerte de lo que se esperaba. Palabras frías para tapar manos que temblaban al servirse café. Cada nuevo batallón que entró creyó que traía la llave. Las puertas eran laberintos de adobe. En un barrio, un grupo de mineros salió del socavón con las luces negras en la frente y el olor a azufre pegado a la piel.
Cambiaron las vagonetas por mulas de munición y los picos por bayonetas enemigas arrancadas del suelo. Avanzaron como en túnel, mirando solo al frente, sin dispersarse, con la respiración compartida. Donde un oficial vio calle sin salida, ellos vieron un socavón donde se entierra el orgullo ajeno. Hubo sobremesas francesas donde brindaron por la victoria próxima. El vino sabía a nostalgia lejana. Mañana cae, decían, con la servilleta aún limpia. Afuera, una cuerda de campanas amarrada a los tobillos de un caballo viejo hacía de alarma viva. Cualquier paso extranjero la hacía cantar. Al amanecer, cuando creyeron que el sueño había sido profundo, encontraron sus pilastras con marcas de machete, como firma. Los balazos en la madera no dibujaban arte, dibujaban advertencia. Aquí no. Una sombra dejó un cartucho sin disparar sobre la mesa de mapas. Una cortesía áspera. Díganle a su emperador que la cuenta se paga aquí afuera. A cielo abierto. Las bayonetas, pulcro adorno de sobremesa, no cortaron ese mensaje. En el mercado, entre gallinas y carrizos, los hombres de sombrero hablaron poco. Uno mostró un trozo de metal doblado, una bayoneta francesa vencida contra una piedra. No era trofeo para presumir, era herramienta rota para recordar. La plaza olía a guiso y a pólvora, mezcla de rutina y guerra. Cuando el enemigo intentó tomar el mercado, se encontró con puestos vueltos barricadas y con costales de frijol apilados como murallas pequeñas. Desde atrás de un puesto de velas, un tiro claro tiró al clarín. El sonido se cortó en seco, como garganta apretada. Una cortadora de papel picado levantó su tijera y la bajó al oír el choque de culatas. Nadie abandonó su puesto. Lo convirtieron en trinchera. La risa burlona del primer día ya no encontraba eco. Frente a una estación de diligencias, un pelotón europeo formó cuadro, manual impecable. Esperaban una carga de caballería y recibieron una lluvia de piedras desde los techos. La piedra no pide permiso, entra, rompe, confunde. ¿Qué es esto? El sargento miró arriba y no vio a nadie. El nadie se multiplicó. Un machete golpeó el borde del cuadro y abrió una boca por donde se coló un joven con camisa de manta. 2 golpes de culata, un disparo a quemarropa que dejó olor a tela chamuscada y a carne. El cuadro se volvió círculo que giraba sin sentido. Un caballo atravesó la escena con la lengua de fuera, los ojos desorbitados y una cuerda en el cuello que decía mucho sin decir una palabra. Los caminos de sierra amarraron aún más la soberbia. En una garganta de piedra, el viento zumbaba como enjambre. Los europeos avanzaron en fila, bayoneta adelante, confiados en su filo. Cada paso levantaba polvo fino que se metía en la nariz y rascaba. Nadie resiste una carga bien hecha, repetían. En lo alto, detrás de un matorral, una mano levantó 3 dedos y luego 2. El disparo vino no al frente, sino oblicuo, desde una sombra que parecía piedra. Un francés cayó de rodillas. Miró la bayoneta como quien mira una llave rota. Un segundo quiso arrastrarlo y encontró manos que lo soltaron al vacío suave de la cuneta. El eco devolvió su nombre, no como gloria, sino como inventario. A veces, el silencio fue toda la estrategia. Dejar que caminaran, que sudaran, que la garganta pidiera agua. Cuando por fin se detuvieron, con el sol clavándoles la nuca, apareció un hombre con sombrero ancho a 20 metros, quieto, mirando. No dijo nada. El francés alzó su arma y no disparó. El silencio le pesó más que el gatillo. En ese hueco de sonido, otro fuego les llegó de atrás, como si el viento disparara. El polvo se pegó al sudor y se hizo lodo en la cara. El miedo se volvió mareo. Las bayonetas, tan rectas, parecían agujas inútiles en una tormenta sin hilo que coser. Francia seguía ordenando carga.
México seguía atando la carga con cosas invisibles, pero duras. Polvo, miedo, silencio. Se hicieron de amuletos. Un europeo guardó una medalla de plata en el bolsillo del pecho, tocándola antes de asomar por la esquina. La bala le pegó en el hombro, más abajo. Aprendieron a no apostar su vida solo al brillo de un santo o de un acero. Los mexicanos, sin medallas ni charreteras, llevaban un hilo rojo atado en el dedo, un escapulario simple, un recuerdo callado del rancho. Nada de alardes. La valentía se midió por quien se mantuvo quieto hasta el último segundo. Cuando la noche cayó, las fogatas enemigas se veían como ojos asmáticos. Aquí abajo, el brasero pequeño se cubrió con ceniza para no dar luz, y el calor siguió vivo, listo para otro día. No faltaron cartas desde Europa que prometían gloria si perseveraban, promesas escritas con tinta impecable, lejos del olor a sangre. Un empuje más. Llegó el empuje y se estrelló contra paredes que respiraban, porque este país convirtió su resistencia en casa, patio, corredor, cocina. Cada ladrillo fue un no. Los franceses aprendieron a caminar mirando al suelo, buscando trampas, y a mirar al cielo, buscando los ojos que los miraban desde azoteas. En esa vida a dos alturas, su bayoneta tenía un ángulo limitado. La culata golpeó puertas. Las puertas devolvieron astillas. Pidieron escaleras. Las escaleras pesaban y se caían. Todo costaba más de lo calculado, y el cálculo se mató de hambre en la realidad de esta tierra. Un general extranjero decidió entonces convertir el hambre en arma. Cercó barrios, confiscó maíz, cortó agua. El plan tenía lógica limpia sobre el papel. El papel no huele a tortilla. El barrio, sí. Ese olor calentó la decisión. De noche, unas manos niñas pasaron tinajas por debajo de una reja de herrería. Un anciano perforó una pared de adobe con una herramienta de carpintero para pasar granos. Las gallinas cambiaron de corral con un silencio que pareció milagro. Cuando el amanecer llegó, el cerco tenía huecos como coladera vieja. El general apretó los puños. Las bayonetas hacían guardia en esquinas vacías, mientras la vida seguía corriendo por debajo, por atrás, por los lados, por donde las puntas no llegan. Tomaron prisioneros mexicanos pensando que romperían la columna vertebral del barrio. Exhibieron a un jefe local con las manos atadas, empuñaduras brillando detrás. Mírenlo, su líder. Nadie lloró a gritos, nadie corrió a entregar el arma. La respuesta fue un funeral al que solo asistieron ojos serios y pasos decididos. Se enterró el cuerpo con una pala que al rato volvió a ser trinchera. El luto no ahogó la puntería. 2 días después, la patrulla que se llevó al jefe encontró un camino que ya no llevaba a ninguna parte. Una vereda desaparecida por manos que sabían forjar tierra. Una bayoneta se clavó en el suelo, como si buscara respuesta. El suelo no habló. Se cerró. Intentaron intimidar con música marcial. Bajaron bandas, redoblaron tambores, marcharon con botas que imponían. Los balcones se llenaron de ojos. La melodía era perfecta. El paso era uniforme. La voluntad no se compra con notas. La respuesta fue meter el sonido en un callejón estrecho y devolverlo distorsionado. Las balas rebotaron en piedra y confundieron el origen. Un clarín se quebró en un instante, y el silencio posterior fue un martillo. La retaguardia pidió órdenes. Adelante ya no había quien respondiera. El tambor, abandonado, siguió vibrando solo, temblando en el suelo, como otra víctima. La coreografía de desfile quedó a cuadros bajo el polvo. Evocaron al emperador, su estampa elegante, su promesa de orden. Lo nombraron como si pronunciarlo pusiera ladrillos. El nombre se escuchó en corrillos de plaza y no abrió puertas. Abrió dudas en sus propias filas. ¿Para quién peleamos exactamente?
Aquí nadie preguntó eso. Aquí se peleó por el patio, por la acequia, por la cocina donde hierve el café, por la pequeña tierra que no se negocia. Cada disparo fue una firma, cada retirada enemiga, un recibo. Cuando un oficial buscó el reloj para ordenar la carga a una hora exacta, la nube de polvo le tapó el sol. El tiempo se volvió el que dicta el que conoce la vereda, el que sabe cuándo el paso pesa y cuándo el barro pide otro peso. Las historias se corrieron de boca en boca. En tal calle un muchacho detuvo a 3 con un tubo oxidado. En tal cerro un viejo hizo callar un cañón con una chispa bien puesta. Eso los mantuvo en pie, no por odio vacío, sino por el respeto duro a quienes ya dieron. Del otro lado, las historias eran susurros que helaban. No te metas a esa casa, las paredes oyen. No le des la espalda a la acequia, tiene dientes. La leyenda mexicana se sostuvo con hechos de madera, barro y sangre. Lo que dolió ayer, hoy reforzó una esquina. Lo que se quebró, se clavó en otro sitio como trampa. Las bayonetas siguieron brillando al sol. La luz ya no tranquilizaba a nadie. El día que se cansaron y quisieron negociar desde la fuerza, llevaron banderas blancas pequeñas pegadas a las bayonetas. Querían hablar sin soltarlas, por si acaso. Esa contradicción los delató. Hablan con la punta delante. El barrio los miró sin rencor, pero sin permisos. Accedieron a dejar pasar a un médico. El médico pasó, tocó a los heridos, dejó vendas y salió con las manos ensangrentadas y la boca apretada. Dijo poco. También sangran. Las caras europeas, habituadas a la idea de ser estatua, se recordaron humanas. Hubo quien quiso bajar la bayoneta. El que la bajó sintió el peso verdadero de cargarla tanto sin entender. Una tarde, los truenos lejanos llenaron la sierra. La lluvia no llegó pronto. La espera fue un hilo que se estiró demasiado. Los franceses patrullaron con el cuello duro, mirando al horizonte que se cerraba. Detrás de una barda, un viejo apretó el rosario, no por miedo, sino por pulso. Cuando por fin se soltó el aguacero, la calle se volvió río, y el río arrastró casquillos, plumas de sombrero, botones dorados. La bayoneta cortaba agua sin sentido. Los mexicanos, acostumbrados a esa rabia del cielo, se movieron como peces. Sumergieron pólvora en cueros impermeables, sacaron machetes con mangos envueltos en cuero para que no resbalaran. En ese caos mojado, el orden europeo se volvió papel bajo la lluvia, tinta corrida, nada legible. Siguieron empujando. Lo hicieron con terquedad, con disciplina que en otra tierra les dio premio. Aquí se encontraron con otro tipo de terquedad, una que no presume ni pide aplauso. Un perro con cicatrices los acompañó una cuadra y luego desapareció. Nadie lo notó, salvo el campesino que lo alimentaba. En la siguiente esquina, el perro volvió con un pedazo de charretera en la boca. No era cacería, era un mensaje torpe. Lo que brilla, se cae. Un francés lo ahuyentó de un puntapié. El perro se fue, pero el mensaje se quedó pegado a su bota. Siguieron cargando el acero con dientes apretados. Siguieron encontrando polvo, miedo, silencio. Y cada uno de esos 3 les mordió un pedazo de confianza. Había un cuadro en el que colgaron mapas con alfileres. Las líneas rojas cruzaban el barrio como si el barrio fuera papel dócil. Un alfiler se cayó. Un teniente lo recogió y se pinchó el dedo. La gota de sangre lo dejó serio. El papel también muerde. No lo olvidó. Afuera, un grupo de jóvenes cuidaba un fogón pequeño. Echaban tortillas a la lumbre sin dejar de escuchar la esquina. El humo subía derecho, sin viento. Cuando sonó una tabla, apagaron la llama con un trapo húmedo y se pegaron al suelo. Las pisadas pasaron. Las risas sobran cuando la madera contesta. Volvieron a encender con brasas escondidas. Volvieron a oler a maíz.
Aquí no se dejó de vivir por miedo. Se vivió con el miedo amarrado a la cintura, como herramienta. El derrotismo no asomó. Asomó el cansancio, sí. Los dedos hinchados, el hombro morado, el humo metido en los pulmones. Pero nadie soltó la bandera clavada en el balcón. Un muchacho la bajó un palmo para que no delatara el viento, y la volvió a fijar. Cada fibra olía a sudor y a fogón. Del otro lado, el brillo de las bayonetas había perdido sonrisa. Seguían afiladas, pero ya no eran promesa. Eran peso. Un capitán pensó en su casa lejos y apretó los dientes. ¿Qué hacemos aquí? Nadie respondió. El eco, que tanto los asustó, ahora les devolvía solo su pregunta. En un amanecer sin pájaros, decidieron atacar con todo. Cañones, música, columnas cerradas, enfilados como en un cuadro. El piso tembló bajo su paso. El polvo subió en capas. El aroma del cuero, de la pólvora fresca, de la colonia, se mezcló con el olor agrio del miedo que se hace sudor. Entonces se abrió la ciudad. No como puerta, sino como boca que mastica. Desde los lados, desde arriba, desde detrás, el fuego mexicano formó una X de mal agüero. Un cañón dejó de cantar, otro se cayó, otro habló para nadie. La columna se partió sin quererlo, y por las fisuras se colaron sombras que no dejaron de empujar. La bayoneta, lejos del pecho que esperaba, se clavó en una puerta vieja. La puerta aguantó más. El mediodía dejó a la tropa al sol. Se les pegó la camisa a la piel y el casco hirvió la frente. Un sargento arrancó una espina del guante con los dientes. El sabor a sangre propia le devolvió a la tierra. Ya no repetía frases bonitas, mascullaba órdenes que eran ruegos. Un campesino desde el umbral de una casa apuntó con calma. El disparo fue un golpe seco que partió un estandarte. La tela cayó, con una parsimonia indecente. Nadie la recogió. Quien se agachó, se llevó un recuerdo en el muslo. El estandarte pisoteado dejó color en el lodo, como si el agua se hubiera teñido. No hubo fanfarria. Hubo un silencio espeso que nadie quiso despejar con una broma. Corrían rumores de rescate desde la capital. Llegarían tropas frescas, decían. Aquí, cada rumor valía lo que el primer paso en la vereda. Si el polvo se levantaba, era verdad. Si no, era cuento. Esa vez, el horizonte estuvo vacío. Un francés le tiró una piedra al silencio y éste no respondió. Del lado mexicano, un arriero pasó caballos por un puerto estrecho, sin meter ruido. Los animales olían a salvación entendida. Repartieron agua con medida justa, pan con medida justa, balas con medida exacta. Nadie se quejó. El pan duro supo mejor que el lujo, porque se comió con dignidad viva. El enemigo miró sus raciones y calculó mal. Aquí no se confunde hambre con debilidad. El hambre bien llevada es otro filo. Se alzaron trincheras de sacos, de tierra húmeda, de adobes viejos arrancados de una pared que volvería a levantarse. Se trazaron líneas con ceniza para recordar dónde no asomar la cabeza. Un niño dibujó una cruz en el suelo con un palo y nadie pisó ahí por respeto. Las bayonetas insistieron. Las puntas chisporrotearon contra metal cansado y madera vieja. Hicieron su trabajo, pero el campo no estaba de su lado. Cada metro costó un dedo, un ojo, un diente. Cada zancada dejó atrás a alguien mirando al cielo sin entender. El empuje perdió voz. México no perdió pulso. El polvo seguía pegando a la lengua. El miedo siguió trabajando, ya con otro uniforme. El silencio no se quebró. En la madrugada en que por fin se dieron cuenta de que no podían más, alguien propuso retirarse en orden. El orden, esa noche, fue un hilo roído. Salieron por la calle por la que entraron, pero ahora cada piedra les habló del precio. Se llevaron heridos a cuestas, arrastraron cañones mudos, recogieron banderas húmedas. Detrás de ellos, los mexicanos no se lanzaron al saqueo.
Se quedaron en los umbrales, respirando macizo, con las manos aún tibias en las culatas. Nadie gritó, «Victoria», a garganta abierta. Solo se limpió el sudor con el dorso de la mano y se volvió a ajustar el sombrero. Un perro ladró lejos. Un gallo cantó tarde. El día amaneció con olor a leña. El acero extranjero dejó de mandar. Aquí, el clima y las manos mandaron otra vez. No fue una batalla. Fue una lección repetida en calles, cerros, mercados, haciendas. Cada intento de imponer el brillo de la bayoneta chocó con una manera de estar en la tierra que no se permite empujar sin pagar. El invasor quiso enseñar modales. El país le enseñó silencios. Francia confió en bayonetas, y México las ató con polvo, miedo y silencio. Ese hilo de 3 hebras no se ve en un mapa, pero aprieta como ligadura. Se llevaron sus uniformes remendados, sus bandas sin tono, su orgullo con cicatriz. Dejaron cruces pequeñas en patios ajenos. Y la memoria, esa sí se quedó de este lado, para que el próximo que piense que aquí se entra desfilando, recuerde cómo suenan las risas que se apagan antes del anochecer. Nadie entra gratis en México.